Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ dhammasamuttapannānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanacakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saḷāyatanasotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanajivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanakāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanasaddāyatanaghāṇāyatanarattāyatanaphoṭṭhabbāyatanamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesā etaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dhammānantarapaccayā cakkhuvijjānadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsamuttakassā dhammā manodhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsamuttakassā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuttakanissa dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Yesā etaṃ dhammānaṃ dhammānantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ dhammānantarapaccayena paccayo. Sahassaṃsapassati cattāro khandhārūpino aññamaññassa ajjhattapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññassa ajjhattapaccayena paccayo. Oggandhikaṇṇena maharūpā aññamaññassa ajjhattapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ajjhattapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ ajjhattapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kālena ajjhattapaccayena paccayo. Kiñci kālena ajjhattapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapacayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cittacāratthiṃ dhammā cittānuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapacayoti, purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Puthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti, cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca hotati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsamuṭṭhānissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānissa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayā pacchājātacittacaitasikaa dhammā purejātasaṃyatsaṅkhātassa pacchājātapaccayena paccayo. Antimānapaccayā purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānā kusalā dhammānaṃ antimānapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānapacchimānā akusalā dhammānaṃ antimānapaccayena paccayo. Purimapurima kilesāgatā dhammā pacchimānapacchimānā kilesāgatā dhammānaṃ antimānapaccayena paccayo. Kammapaccayā kusalākusalā kamma vipākānaṃ khandhānaṃ ghatasaccārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayā vipākā cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayā kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayā cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānassa dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānassa dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānassa dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānassa dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānassa dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayā jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayā maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayā rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayā cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okālikkāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā Taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ atthi passayena passayo. Yaṃ rūpaṃ aniccāya manodhātu saha manoviññāṇadhātu saha vuṭṭhati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā saha manoviññāṇadhātuyā saha taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ atthi passayena passayo. Natthi passati samānantaraṃ niruddhā cittacittāyatike dhammā, paṭuppannānaṃ cittacittāyatikānaṃ dhammānaṃ natthi passayena passayo. Vigatā passati samānantaraṃ vigatā cittacittāyatikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittacittāyatikānaṃ dhammānaṃ vigatā passayena passayo. Avigatā passati cattāro khandhā arūpino aññamaññā, avigatā passayena passayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññā, avigatā passayena passayo. Okkhallikanti nāmarūpā aññamaññā, avigatā passayena passayo. Cittacittāyatikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatā passayena passayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatā passayena passayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Rasāyatana rasavinaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Yaṃ rūpaṃ aniccāya manodhātu saha manoviññāṇadhātu saha vuṭṭhati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā saha manoviññāṇadhātuyā saha taṃ taṃ puññakkhettānaṃ dhammānaṃ avigatā passayena passayo. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā akusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā akusalā dhammā paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā abyākatā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiyā abyākatā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā abyākatā dhammā paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Tiyā byākaraṇaṃ dhammā upaṭissa kosalo ca byākato saṃ dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā byākaraṇaṃ dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā byākaraṇaṃ dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalena akusalena byākaraṇena dhammā upaṭissa kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā upaṭissa kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalā dhammā upaṭissa akusalo dhammo uppajjeyya adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, Vippayuttapaccayā, atthipacayā, natthipacayā, avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya avigatapaccayā. Akusalā dhammā paṭicca abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalena abyākatena dhammā paṭicca. Akusalena abyākatena dhammā paṭicca. Kusalena kusalena dhammā paṭicca. Kusalena akusalena abyākatena dhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjiya, akusalo dhammo uppajjiya, abyākato dhammo uppajjiya, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ. Akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ. Kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyaṃ. Kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalena akusalena abyākatena dhammā paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā adhipatipaccayā. Hetupaccayā anantarapaccayā hetupaccayā samanantarapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā aṭṭhamūlakaṃ. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya ārammaṇapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā. Dukkañca padhānavaraṃ dukkhaṃ dhammaṃ dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca sānulomam vineyya dukkhamidāti. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya nahetupaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya nārammaṇapaccayā nādhipatipaccayā nānantarapaccayā nāsamanantarapaccayā nāsahajātapaccayā nāaññamaññapaccayā nānissayapaccayā nāupanissayapaccayā nāpurejātapaccayā nāpacchājātapaccayā nāāsavanapaccayā nākammapaccayā nāvipākapaccayā nāāhārapaccayā nāindriyapaccayā nājhānapaccayā nāmaggapaccayā nāsaṃyuttapaccayā nāvippayuttapaccayā noathipaccayā nonatthipaccayā novigatavaccayā noavigatapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya nahetupaccayā nārammaṇapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā nārammaṇapaccayā. Tiyā kusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā nārammaṇapaccayā. ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā hetupaccayā anādipatipaccayā hetupaccayā anantarapaccayā ahetupaccayā anavagatapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anādipatipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anavagatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anavagatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā anavagatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā āsevanāpaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā nahetupaccayā avigatapaccayā nārammaṇapaccayā avigatapaccayā anavagatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā nārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā anavagatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anādhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anavagatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā anavagatapaccayā. Dukkhañca pahānavaraṃ dukkhuttamaṃ dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca sanulomapaccayaniyaṃ vinayaṃ dukkhamidanti. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā nahetupaccayā ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā nahetupaccayā adhipatipaccayā nahetupaccayā avigatapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā naadhipatipaccayā avigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā naadhipatipaccayā nānantarapaccayā nasamanantarapaccayā navattipaccayā nānattipaccayā navigatapaccayā avigatapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā nārammaṇapaccayā hetupaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo paccayā nārammaṇapaccayā adhipatipaccayā nārammaṇapaccayā avigatapaccayā navavigatapaccayā hetupaccayā navavigatapaccayā nārammaṇapaccayā navavigatapaccayā avigatapaccayā navavigatapaccayā nahetupaccayā ārammaṇapaccayā navavigatapaccayā nahetupaccayā avigatapaccayā navavigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā naadhipatipaccayā navattipaccayā nānattipaccayā avigatapaccayā. Dukkhañca pahānavaraṃ dukkhuttamaṃ dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca sappaccanīyānulomavinayaṃ dukkhamidanti. Kusaladhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekā khandhā paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Kusaladhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetu hetupaccayā. Kusale khandhe paṭisallānārāmacittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭisallānārāmacittā ca abyākato ca dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Akusale khandhe paṭisallānārāmacittā samuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā ca abyākatā ca dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhā dve khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Abyākatā dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Vipākā abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā kaṭattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho kaṭattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā kaṭattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭisallānārāmacittā vatthu vatthuṃ paṭisallānārāmacittā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭisallānārāmacittā tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭisallānārāmacittā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭisallānārāmacittā dve mahābhūtā mahābhūte paṭisallānārāmacittā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kaṭattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭisallānārāmacittā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭisallānārāmacittā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā dhammā uppajjiṃsanti ārammaṇapaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā akusalā dhammā uppajjiṃsanti ārammaṇapaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Abyākatā dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti ārammaṇapaccayā. Vipākā abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā vatthuṃ paṭisallānārāmacittā khandhā. Kusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā dhammā uppajjiṃsanti adhipatipaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Kusalā dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti adhipatipaccayā. Kusale khandhe paṭisallānārāmacittā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā ca abyākatā ca dhammā uppajjiṃsanti adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā kusalā dhammā uppajjiṃsanti adhipatipaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā abyākatā dhammā uppajjiṃsanti hetupaccayā, adhipatipaccayā. Akusale khandhe paṭisallānārāmacittā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭisallānārāmacittā akusalā ca abyākatā ca dhammā uppajjiṃsanti adhipatipaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ paṭisallānārāmacittā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭisallānārāmacittā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisallānārāmacittā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Abyākatadhammā parisā byākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā vipākabyākatā kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāda arūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati anantarapaccayā dhammanantarapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā tayo khandhe paṭicca eko khandho dve khandhe paṭicca dve khandhā kusalā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā parisā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ dve khandhe dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Akusalā dhammā parisā akusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā tayo khandhe paṭicca eko khandho dve khandhe paṭicca dve khandhā akusalā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā parisā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā vipākabyākatā kiriyābyākatā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca arūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho katattā ca arūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā katattā ca arūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā arūpaṃ uppāda arūpaṃ. Bahiddhā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca uppāda arūpaṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca uppāda arūpaṃ. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca uppāda arūpaṃ. Āsaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca katattā arūpaṃ uppāda arūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati aññāmhi Kusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Akusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Akusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Paṭisallānīkaraṇe vipākā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā, vutthu ca tayo khandhe parisā eko khandho, vutthu ca dve khandhe parisā dve khandhā, vutthu ca khandhe parisā vutthu, vutthuṃ parisā khandhā. Ekā mahābhūtā parisā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte parisā ekā mahābhūtā, dve mahābhūte parisā dve mahābhūtā. Bāhirā āhārasamuṭṭhānā, utusamuṭṭhānaṃ, asesañcāsabhānaṃ, ekā mahābhūtā parisā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte parisā ekā mahābhūtā, dve mahābhūte parisā dve mahābhūtā. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati nissayapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati upanissayapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā, vutthuṃ purejātapaccayā. Akusalā dhammā parisā akusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Akusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā, vutthuṃ purejātapaccayā. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati purejātapaccayā. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā, vutthuṃ purejātapaccayā. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Akusalā dhammā parisā akusalo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Akusalā ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kiriyā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā, tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā tīṇi, akusalā dhammā parisā tīṇi. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, ekā khandhā parisā paṭisallānīkaraṇe ekā mahābhūtā parisā tayo mahābhūtā, mahābhūte parisā cittasamuṭṭhānā, rūpaṃ ekadatā arūpaṃ uppāda arūpaṃ, asesañcāsabhānaṃ, ekā mahābhūtā parisā tayo mahābhūtā, mahābhūte parisā ekadatā arūpaṃ uppāda arūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca parisā cittasamuṭṭhānā arūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca parisā cittasamuṭṭhānā arūpaṃ. Abyākatā dhammā parisā abyākato dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Tayo khandhe parisā eko khandho cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dve khandhe parisā dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Paṭisallānīkaraṇe vipākā abyākatā, ekā khandhā parisā tayo khandhā ekadatā ca arūpaṃ. Tayo khandhe parisā eko khandho ekadatā ca arūpaṃ. Dve khandhe parisā dve khandhā ekadatā ca arūpaṃ. Khandhe parisā vutthu, vutthuṃ parisā khandhā. Ekā mahābhūtā parisā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte parisā ekā mahābhūtā. Dve mahābhūte parisā dve mahābhūtā, mahābhūte parisā cittasamuṭṭhānā arūpaṃ, ekadatā arūpaṃ, uppāda arūpaṃ. Kusalā dhammā parisā kusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā. Kusalā ekā khandhā parisā tīṇi. Akusalā dhammā parisā akusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā. akusalā ekaghā na uppajjanti ni. Abyākatadhammā purisā abyākato dhammo uppajjati āhārapaccayā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekaghā na purisā paṭiṭṭhātikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ purisā dve mahābhūtā mahābhūte purisā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ āhārasamuṭṭhānā ekaṃ mahābhūtaṃ purisā mahābhūte purisā uppādā rūpaṃ. Kusalena abyākatena dhammā paṭicca akusalena abyākatena dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati āhārapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca purisā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati indriyapaccayā. Kusalā ekaghā na purisā tīṇi akusalā dhammā purisā tīṇi abyākatā dhammā paṭicca asaññasatānā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca. Kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati jhānapaccayā maggapaccayā. Kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati sampayuttapaccayā. Kusalā ekaghā na paṭicca kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusalā ekaghā na paṭicca tayo khandhā tayo khandhe paṭicca eko khandho dve khandhe paṭicca dvikkhandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā. Kusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Kusalā dhammā paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Kusalā ekaghā na paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dvikkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ khandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Akusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Akusalā ekaghā na paṭicca tayo khandhā tayo khandhe paṭicca eko khandho dve khandhe paṭicca dvikkhandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā. Akusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Akusalā dhammā paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Akusalā ekaghā na paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dvikkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ khandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekaghā na paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dvikkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ khandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Paṭiccātikkhaṇe vipākā abyākatā ekaghā na paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho katattā ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dvikkhandhā katattā ca rūpaṃ khandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā khandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā vatthu khandhe vippayuttapaccayā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Kusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Akusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā. Kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati atthipaccayā. Kusalā ekaghā na paṭicca tayo khandhā kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati natthipaccayā vigatapaccayā. Kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammā uppajjati avigatapaccayā kusalā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, dhammanantare tīṇi, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissayye nava, upanissayye tīṇi, purejāte tīṇi, adhivane tīṇi, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, dhammanantare tīṇi, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissayye nava, upanissayye tīṇi, purejāte tīṇi, adhivane tīṇi, kamme vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava, magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatiyā tīṇi anantare tīṇi, dhammanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissayye tīṇi, upanissayye tīṇi, purejāte tīṇi, adhivane tīṇi, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā dhammanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā adhivanapaccayā kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhivanapaccayā kammapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigate tīṇi. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaṃ. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigate ekaṃ. Ārammaṇapaccayā hetuyā tīṇi, adhipatiyā tīṇi, avigate tīṇi. Adhipatipaccayā hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, avigate nava. Anantarapaccayā dhammanantarapaccayā hetuyā tīṇi, avigate tīṇi. Sahajātapaccayā hetuyā nava, aññamaññapaccayā hetuyā tīṇi. Nissayapaccayā hetuyā nava, upanissayapaccayā hetuyā tīṇi. Purejātapaccayā hetuyā tīṇi. Adhivanapaccayā hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā tīṇi, anantare tīṇi, dhammanantare tīṇi. Sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissaye tīṇi, upanissaye tīṇi. Purejāte tīṇi, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi. Sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Kammapaccayā hetuyā nava, vipākapaccayā hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, adhipatiyā ekaṃ, anantare ekaṃ, dhammanantare ekaṃ. Sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye ekaṃ, purejāte ekaṃ, kamme ekaṃ, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaṃ. Āhārapaccayā hetuyā nava, indriyapaccayā hetuyā nava, jhānapaccayā hetuyā nava, maggapaccayā hetuyā nava, sampayuttapaccayā hetuyā tīṇi, vippayuttapaccayā hetuyā nava, atthipaccayā hetuyā nava, natthipaccayā hetuyā tīṇi, vigatapaccayā hetuyā tīṇi, avigatapaccayā hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi. Sādhu.